Dwi wastad wedi mwynhau darllen. Ers bod yn fach iawn, mae llyfrau wedi bod yn pleser i fi. Roedd fi'n mynd i'r llyfrgell gyda fy mam a roedd fi'n gallu aros am oriau yn edrych ar bob math o lyfr. I fi does dim un llyfr gwell na'r llall. Mae bob fath o llyfr yn dod ar rhywbeth da i fi. Mewn ffordd, pan rwy'n darllen, rwy'n gallu mynd a dianc i byd arall, bywydau arall, bod rhywun arall. Dwi'n gallu falle dychmygu sut mae fe byw mewn amser arall, a falle bod yn bachgen neu bod yn person hen, neu bod yn plentyn eto. Felly i mi mae darllen yn rhywbeth wych i wneud. A dydy e ddim yn costi dim, a does dim angen mynd ar yr awyren a teithio, a does dim llawer o ymdrech am be mae'n rhoi nôl. I ysgrifennu y cwilt, roedd da fi sawl syniadau gwahanol roedd fi eisiau sôn amdano. Un oedd pobl sy'n symud o un gwlad i'r llall, fel Nesi. Dwi'n dod o Ffrainc a dwi wedi symud i Gymru. A fel fy nhad wedi wneud, mae wedi cael ei geni yn Ganada a nas e symud i Ffrainc. A siwr o fod fel fy hen tadcu neu mam-gu wedi wneud pan nathon nhw gadael Ewrop i cael bywyd gwell yn America yn Canada. Hefyd, roedd fi eisiau sôn am y cwiltiau, achos dwi'n hoff iawn o'r crefft yna, yr cwiltiau. Mae'n rhywbeth Cymraeg iawn, ond hefyd mae fath o cwiltiau mewn bron a pob gwlad yn y byd. A yr peth diddorol yw yn aml iawn y merched sy'n creu cwiltiau ers ganrifoedd. A mae'n rhywbeth sy'n cael ei wneud gyda dim llawer o gwbl, bach o defnydd sy'n gallu dod o hen dillad a bach o wlan sy'n gallu cael ei casglu yn y ceie. Felly mae hwn yn rhywbeth dwi'n ffeindio'n diddorol iawn. A cyn bod yn awdur i'r llyfr hyn, rwy wedi bod yn artist a arlunwr wraig ers tipyn o flynyddoedd. A pan rwy'n darlunio ar gyfer llyfr, yn aml iawn mae pethau byddai'n hoffi darlunio, ond mae'n rhaid i mi dilyn stori rhywun arall. A gyda y cwilt oes cyfle i fi roi popeth roedd fi hysu darlunio mewn llyfr. Yn y llyfr y cwilt mae 3 cymeriad. Mae merch fach, does dim enw gyda hi, a dwi wedi treulio gadael hi fel person eitha agored i unrhyw un uniaethu gyda hi. A mae fam a'i tad a rhywun peth, does dim enw gyda nhw. Ni'n gwybod bod nhw'n byw yn Gymru a ni'n gwybod bod nhw'n symud i Gogledd America. Ond does dim llawer o fanylion, a oedd hwn yn pwysig i fi bod pethau yn cael ei gadael yn agored i chi dychmygu pwy ydyn nhw a sut maen nhw'n teimlo, a bod y person sy'n darllen neu sy'n edrych ar y lluniau yn gweld tu ôl y lluniau, tu ôl y testun. Nawr rwy'n mynd i darllen y llyfr y cwilt i chi. Rydainant y tu ôl un tŷ ni. Byddai defad yn crafu yn erbyn y draen.
Ar y bryniau, roedd Eisin a Grig yn llunio patrymau ac roedden ni'n byw yn Eiblis. Does dim bersi na waliau na ffensiau. Roedden ni'n byw ar y Ros a'r Ros yn byw yn ddoni. Ar nosweithiau Wanwyn, byddai'r gwenoliaid yn dawnsio o flaen y tŷ a bydden ni'n cneifio'r defaid. Ac yn y geia, byddai mwg tanau mawn yn codi'r awyr yn gylchoedd eriaid. Ond roedd y geia hwnnw yn arw. Ciliodd y Ros. Roedd yr anifeiliaid yn llwgu, a ninnau hefyd. Doedd yna fawr i'w feta, a ffrin oedd y cig yn y cawl. Doedden ni ddim yn cael dilyn llwybren tadau, ac roedd rhaid talu toll mwyn cerdded ar yr rheol. Yn amlach ac yn amlach, crwydrau llygaid fy rieni heibio i'r gorwel, y tu hwnt i'r bryniau, dros doner môr. Dwi'n mynd i roi her creadigol i chi nawr. Yn y llyfr mae'r cwilt yn adrodd stori y merfach ei theulu. Felly ar y cwilt chi'n gallu gweld patrymau o tonau, o adar, o'r tŷ, a mae'n adrodd y taith, a mae'n aroglu o gartre ac yn ymlaen. A dwi'n moyn i chi defnyddio'r patrwm yma i creu rhywbeth debyg ond am stori chi. Felly dwi'n moyn i chi meddwl beth sy'n arbennig yn bywyd chi. Falle chi wedi symud, falle chi wedi dod o gwlad arall, falle chi gyda teulu arbennig neu anifeiliaid anwes, falle chi'n hoffi o chwarae ar lan y môr neu chi'n byw ar y fferm. Felly dwi eisiau chi meddwl am yr holl bethau sy'n neud bywyd chi yn arbennig a defnyddio'r patrymau hwn a hefyd creu patrymau newydd a adrodd eich stori chi fan hyn.